Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái beradar, alem ulama, maistor ól, murubbi ól, onora beggún bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así, onorar dua borkote. Toi yián ttu asé, kessú fothó loiyaré arekkán bidiyó loiyaré onorar hañsé añí upload goijjí. Toi onora saiyaré íba bolla ekka dua goríba, magfirot dua goríba. E manúic íba óilde 9 tarík Septembor 2021-or góthona, mogoribor age. E manúiccúare ziyán niki Bokrombor rastar matá asé, Leda Doin Matá. Yiántu hoddúr góliyaró zibá niki Morjina membor asé, yíanor dhaki mikká. Íba gór ganda asé táke, yíanor ate face. Toi e manúiccúa de asé 20,000 gorí aré há, fan besi otóba totor hari, keñsa totor hari, uáin besi aré há. E manúiccúa óilde Bormar Udong hóde zaga híanor. Bormar Udong hóde zaga híanor. Toi e manúiccúare 9 taríkor din uggúa gerami maincé hodún petrol tel mari aré manúiccúare fúrai diyé, onora dekór, ibá de otóba fothór mazé. Hone, hone? Jamale. Jamale, Jamale bafore ki nam? Íte gerami né naki ri? Gerami. Fura donor baade manúiccúa, manúiccúare mani furi turi giyé, duró mazé loite aré hasfatal bótti goráil. Bótti goranor baade e manúiccúa de asé mani gale mani ek din foijjonto accíl. Ek din foijjonto tákone háliya 4ta de asé manúiccúa entekal ói giyé. 11 tarík 9 mac 2021-or mazé 4ta manúic íba entekal ói giyé. Entekal ónor baade íbar postmortem gorí baade, añára abar óde cúkkurbar din ói giyé, cúkkurbar din raitor 9ta manúic ókkole ki íbare janaza diyé. Aijja onora báiyaindóre hoitó somot de uán uán. Añárar théngottóra zehón meçi añí, toi ar foriyar háñce háñce zehón zura forer, arekkán decór mazé estan lowa foijjé. Soó onora, ziyán niki nizor dec hoóde híyan loi ar gairi decór mazé zai ar ói, ta zindigi gorá fore hondilla. Añárattú matá beta ókkol ki gorá fore, buk gorá fore. Te aijja zodi añárar decóttu buli ar ói uggúa ezzon no ze hámaká ki rahámot loi aitó. Hondilla hondilla góthona ókkol ói zargói onora dehór. Hás gorí ar ói mor hotá óilde, ze zikkáttu fare híkkáttu añára decót zaibar fikir cesta goró, keén goillé añára decót zai fariyum. Keén goillé añára hon fikir goillé añára decót zai fariyum, añárattú ki ki zorurot óiye de, ki ki gorá foribó de, no foribó de. Yían onora sinta gorí soó. Toi foriyar decót táile añárattú hítarar hotá fúna foribó, hítara uún hoibó, añára hémmik hoi táa foribó, maille hémmik hoi táa foribó, fiçile hémmik hoi táa foribó, fura dile nile hémmik hoi táa foribó. Kiyá? Tarár decót aigiyé de tolla. Toi onora buzó, dec hoóde híyan, nizor nagorik hoóde híyan hondilla ekkán jinis, onora en sinta ya fikir gorí soó na. Decóttu zehón añára dec félai zehón aijja 4 bosór foijjonto ói giyé goi, decóttu félai ar ói asé. Arekkán decór mazé estan loi onora buzí faijjó, kessú kessú maincé. Aijja gorí hotá iyót asé, lamba ói zargói, onora maf gorí diyon, bout hotá hoiyí, ar age de asé hono hotá battí no hoitám. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.